Abertawe University. Prifysgol Swansea. Ydy swans yn byw yn y sea? Na, maen nhw'n byw mewn llynnoedd. Swan Sea. Swan Lake. Felly pam Abertawe? A pam astudio yn Abertawe? Dwi wedi dod i'r brifysgol i ateb y cwestiynau yma a chymaint mwy wrth i mi barhau anhaith o Brifysgolion Cymru i ateb cwestiynau a chymaint mwy. Abertawe? Abertawe yw ail ddinas fwyaf Cymru. Mae Abertawe yn enwog am a mumbles. Mae Abertawe hefyd yn enwog am ei enwogion. Enwogion fel y tipsy curly-whirly poet Dylan Thomas, selling cocaine godmother Catherine Ethni-Jones, a'r gravelly-voiced pit pony Bonnie Tyler. Do not go gentle into that good night. Old age should burn and rave at close of day, rage against the dying of the light. Do not go gentle! Pam fi'n mynd on Abertawe fi'n clywed chi'n gofyn? Mae pobl Abertawe yn fwy na hapus i fynd on am Abertawe heb i fi ddechrau arni. Abertawe oedd prif ddinas Cymru cyn Caerdydd. Oedd porthladd Abertawe lot pwysicach na porthladd Caerdydd. Pam i stopio fynd on am Gaerdydd? Ac yn y blaen. Ond, gwrandwch ar hyn, Prifysgol yn Ninas Abertawe yw Brifysgol Abertawe. Mic drop. Oh shit! Oh damn, Daniel! Motto y brifysgol yw gweddw crefft heb ei dawn. Ond be mae e'n olygu, dys neb yn gwybod. Mae rhai bobl yn gweud fod y motto wedi ei ysgrifennu yn Gymraeg. Rhai eraill yn gweud taw enw album newydd Gwenno Saunders yw e. Ond fi'n meddwl taw Saesneg yw e. Gweddw crefft heb ei dawn. Dawn. Mae motto fel saying mae pobl yn gweud wrth ei gilydd mwyn swnio'n smug. If it ain't broke, don't fix it. Motto. Gore chwarae, cyd chwarae. Motto. Da-da-da-da-da, I'm loving it. Jingle. Motto fi yw, menyn yw air y bara. Menyn! Turn me on, butterface. 11, 12, 13, 14. Mae yna 14 step yn fan hyn. Da. Mae'r brifysgol yn masif. Mae yna 7 campws. O, fi wedi clywed am hynna. Mae campws fel Sion Corn Drwg sy'n 2 plant. Pasen zifon campws. Mae yna 7 ohonynt, a'r un fwyaf di hon. Campws Fiddle-de-Piddles. Cyn cael job gyda'r cyngor neu mynd ar y dôl, mae students yn dod i fan hyn am 2 mlynedd i slacio off mwyn cael darn o bapur i weid bod nhw'n dda mewn media studies. Ha! Media studies. That's basically just watching telly, innit? Cwrs Mickey Mouse. Ti eisiau soia frappuccino? Fi eisiau soia frappuccino. Gown ni soia frappuccino? Awn ni am soia frappuccino. Students. Whoa, look at that, Andy. You're getting a shot of that, Andy. Oh, get it, quick. Oh, that's really nice. Look at the bricks. Have you seen that before, Andy? Are you getting some good stuff? Nice GVs there, Andy. Oh, get that one, Andy. Oh, that's nice. Oh, that's great, that is. Mae'r neuadd yma yn un o'r neuaddau neisach yn Brifysgol Abertawe. Fan hyn mae darlithwyr yn dod i darlithio darlithoedd a myfyrwyr yn dod i myfyrio eu myfyrdodau. Ti'n gallu ogleuo addysg a dysgu a llyfrau a fel pumps. Musty, stale, old man pumps. A Lynx Africa. Jyst rhag ofyn o'ch chi ddim yn gwybod yn barod, mae Prifysgol Abertawe mond tafliad carreg o'r môr. Let's give it a go, shall we? Hey! I killed a swan, Andy. Let's go. A dyna ni, Prifysgol Abertawe. Os ydych chi wedi gorfod mynd trwy clearing, pob lwc.
Tygywch rhywun sy'n mad lad! Dil fflos, Andy! Andy, ti'n mad lad!